Banyak pakar sejarah menulis, orang-orang Minangkabau adalah suku perantau sejak dulunya. Tak heran jika sekarang ditemui peradaban Minangkabau di beberapa wilayah di Nusantara ini, salah satunya di Negeri Sembilan, Malaysia. Negeri Sembilan adalah satu di antara negara bagian dalam Federasi Malaysia yang terletak di semenanjung Malaya, berbatasan dengan Selangor di utara, Pahang di timur, Johor di tenggara, Melaka di selatan, dan Selat Melaka di barat. Menurut sejarah, awalnya daerah ini dibentuk oleh perantau Minangkabau dan menjadikan suatu pemukiman pada masa kejayaan Kesultanan Melaka. Masyarakat yang bermukim pada sembilan negeri seperti Johol, Jelebu, Klang, Sungai Ujong, Naning, Rembau, Jele, Segamat dan Pasir Besar membentuk semacam persatuan yang dinamakan Negeri Sembilan. sebagai pemersatu masyarakat, maka diangkatlah seorang raja yang mereka minta dari yang di-Pertuan Pagaruyung. Apakah generasi muda Negeri Sembilan masih akui dan tak melupakan sejarahnya? Ya, Ternyata, generasi muda Negeri Sembilan Malaysia masih akui kalau mereka adalah keturunan dari Perantau Minangkabau yang sudah berabad-abad di sana. Simak penjelasan anak muda Negeri Sembilan berikut: Maka, persisihan ini akhirnya diakhiri dengan Datuk Perpatih tersebut menikam satu batu, yang sekarang batu tersebut bernama Batu Batikam di kawasan Pagaruyung, Sumatera Barat, sebagai satu tanda perdamaian. Memandangkan jiwa orang Minangkabau yang suka merantau dan mengembara ke tempat baru, maka orang-orang Minangkabau ini pergi merantau ke beberapa kawasan berdekatan Sumatera. termasuklah ke Semenanjung Malaysia ini di mana mereka membuka kawasan Negeri Sembilan pada abad ke-14 kawasan Bayan Lepas di Pulau Pinang oleh Nakhoda Bayan, Nakhoda Intan dan Nakhoda Kecil pada awal abad ke-18 serta beberapa kawasan di Kuala Lumpur ini seperti Kerinci dan Bangsa pada akhir abad ke-19 Secara tidak langsung, orang Minangkabau tersebut yang datang merantau, mereka membawa budaya dan adat resam dari tempat asal mereka di Sumatera, termasuklah makanan yang kita selalu makan terutamanya semasa raya ini, iaitu rendang Di mana pada asalnya rendang tersebut dibawa oleh para perantau kerana rendang tersebut bersifat tahanan.